Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аспорт адунеи». Уахатәи ҳапрограммаҿы ҳарзааҭгылоит. Аԥқьаҭ ду азы Аԥсны афырхацәа ирызку аицлабра. Ахәыҷтәы шьапылампылтә еиндаҭлара «Афон Ҿыц». Ашашкақәа рзы аиндаҭлара. Аԥқьаҭ ду асразы Аԥсны афырхацәа Салыбеи Арӡынбеи Арзамеҭ Ҭарбеи рыхьӡала жәларбжьаратәи атурнир мҩаԥыргеит Гагра. Есышықәса араҟа еизоит хыԥхьаӡара рацәала иреиӷьу аԥқьаҭ асыҩцәа қәыԥшцәа. Сынтәа зреитинг иацызҵаз аспортсменцәа шәҳардыруеит анҵамҭаҿы. Есышықәса Гагра имҩаԥырго аиндаҭларақәа иреиуоуп Аԥсны афырхацәа ирызку атурнирқәа. Сынтәа урҭ еидкыланы акны имҩаԥыргеит. Салыбеи Арӡынба раԥхьатәи Аԥсны аԥқьаҭ ду афедерациа дахагылеит, Арзамеҭ Ҭарба иакәзар, уи аԥқьаҭ дазҿлымҳан, аспорт азҟазахаразы дкандидатын. Ари аицлабра Урыстәылатәи Аԥснытәи аԥқьаҭ асратә турқәа ирхыԥхьаӡаланы имҩаԥыргоит. Ари еиҳа ирацәаҩны ахәмарыҩцәа адзыԥхьало ҭагылазаашьоуп. Избан акәзар, араҟатәи аиааира жәларбжьаратәи ареитинг аизырҳара иацхыраагӡахоит. Аицлабра еиуеиԥшым ақәратә категориақәа рыла имҩаԥысуеит. Аԥснытәи иалахәуп Гагра, Гьачрыԥш, Пицунда, Гәдоуҭа, Аҟәа ахаҭарнакцәа, нас хыԥхьаӡара рацәала ҳәа нырцәтәи асасцәа. Зынӡа 70-ҩык рҟынӡа аспортсменцәа. Есышықәса имҩаԥаҳгоит абри еиԥш иҟоу атурнир. Иахьа иаҳзааит аспортсменцәа Москва, Таганрог, Архангельск, Пермь, Санкт-Петербург, Шәача, Адра, убас егьырҭгьы. Ари атурнир аԥсуа спорт азы даара аҵакы ду амоуп ҳәа са исыԥхьаӡоит. Ирзеиӷьасшьар сҭахуп аспортсменцәа рызегьы агәабзиара, агәамч, аспорт аҿы ақәҿиара дуқәа роуа иҟало абас иҟалоит. Ҳара ҳтәыла иалҵит адунеи зегьтәи акортқәа рҿы еицырдыруа Амина Аншбеи Ален Аҩӡбеи. Урҭ ирыҵагылаша абаҩхатәра злоу ахәыҷқәа ирызҳауеит иахьа. Хықәкыла иаҳҳәозар, Алла Траисҭа, Асҭамыр Кациа реиԥш иҟоу уажәазы алҵшәа бзиақәа аадырԥшуеит, рықәра иаҵанакуа иреиҳабу ирыбжьара. Асҭамыр 11 шықәса ихыҵуеит, уи дииааит 15 шықәса зхыҵуа Урыстәылатәи арԥыс. Асҭамыр Аҟәатәи акортқәа рҿы иҽазыҟаиҵоит аспорт азҟаза Елизабета Кәыциа лҿы. Арԥыс ихы деигӡом, бзиа ибаны, мчыбжьык ахь фынтә иҽазыҟаиҵоит. Самый мой сложный соперник это был в финале по абхазскому теннисному туру. А в российском теннисном туру я с ним уже встречался, и мне было достаточно легко его выиграть. Мы играли финал где-то час 50 минут. Мы упорно старались. Меня мотивирует легкая атлетика. И я занимаюсь ей, и мне намного легче бегать за сложными мячами и сложными. Асасцәа рҟынтә ирацәаҩуп атурнир бзиа ибаны есышықәса иаауа. Урҭ ҭаацәала аԥсшьареи аицлабреи еиларыгӡоит. Жәларбжьаратәи аԥқьаҭ асратә турнир еиҿкаан Аԥсны аԥқьаҭ асра афедерациеи абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки раԥшьгарала. Аицлабра дахәаԥшырц дааит Салыбеи Арӡынба иԥҳа Наала. Аԥхьахә ҭыԥқәа згаз зегьы аҳамҭақәа ранашьан. Ашьапылампыл атемахь. Еицырдыруа аԥсуа шьапылампыл асҩы Ахра Цәеиба иԥа Сандро еиҳау ашьапылампылтә лига иаҵанакуа Швециатәи аклуб Атлетик Футбол Клаб Ескильстуна даанахәеит. Хышықәсатәи аиқәшаҳаҭра инапы аҵаҩит аспортсмен. Ари аклуб 1981 шықәсазы еиҿкаан. 2014 шықәсазы актәи адивизион иачемпионхеит. Аҩнуҵҟатәи аиԥыларақәа мҩаԥыргоит 8000 рҟынӡа зку астадион Тунавален аҟны. Ишәгәалаҳаршәоит Сандро Цәеиба раԥхьатәи идыррақәа Москватәи Динамо аклуб аҟны ишышьҭикаауаз. Анаҩс Локомотив ақәыԥштә командаҟны дыхәмаруан. 27 шықәса зхыҵуа ахьчаҩ Питертәи Русь, Хабаровсктәи СКА Енергиа, Ҟазахстантәи Актобе, Хорватиа, Венгриа уҳәа акырџьара иҟазара ааирԥшхьан. Аԥсны афырхаҵа, Леон иорден занашьоу Гиви Смыр игәалашәара иазку итрадициатәу аицлабра хацыркын Афон Ҿыц. Иазгәаҭатәуп алахәылаҩцәа рхыԥхьаӡара акыр ишазҳаз. Ашьапылампыл асыҩцәа хәыҷқәа еидызкыло, иналукааша атурнир ҳазааҭгылоит уажәы. 1161 шықәсазы, 16 шықәса ирҭагылаз, иқәыԥшыз, аха адунеи аҭҵаара, адыррақәа рырҳара иашьҭаз Гиви Смыр ашаха мацара ихы иархәаны дылбааит ажәлар ҵҩа змам атыша ҳәа зыхьӡырҵоз ахь. Иара ибзоураны уи атыша Афон ҿыц иалкаау аҭыԥқәа ируаку, излеицырдыруа аҳаԥы акәхеит. Асахьаҭыхра, аҵарадырра, аспорт уҳәа знапы рылакыз аҟаза аибашьра ианалага иҩызцәа дрывагыланы аԥсадгьыл ихьчон. Леон иорден ианашьоуп. Гиви Смыр ихьӡала итрадициатәны есышықәса имҩаԥырго ашьапылампылтә турнир есааира аҳәаақәа арҭбаауеит. Ҵыԥх иалахәыз аа-командак ракәзар, сынтәа урҭ ыҟоуп 16. Урҭ рахь Аԥснытәиқәа ааба, нас Москва, Ростов, Петербург, Подольск, Нальчик, Донецк, Луганск. Гиви Смыр игәалашәара иазку жәларбжьаратәи ашьапылампылтә турнир аартра иалахәын Афон ақалақь ахадара, афырхаҵа иҩызцәа. Гиви Шамил-иԥа еиԥш иҟоу ауаҩы шәышықәса рыла знык диоит. Аӡәы, ҩыџьа. Убас иҟаз ауаҩԥс иакәын. Иԥсадгьыл бзиа ибон, ибызшәа бзиа ибон, аспорт бзиа ибон. Иара убас ҳаԥсадгьыл ашәарҭара инҭагыла, Гиви аибашьцәа раԥхьа дгылеит. Илшоз зегьы иԥсадгьыл азыҳәан иҟаиҵеит. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит иахьатәи абри атурнир лымкаала еиҿызкааз. Атурнир аиҿкааҩ, насгьы Афонтәи ашьапылампылтә командақәа ҩба ықәзыргылаз Армен Капикиан дгәыӷуеит сынтәа аиааира зго Аԥснытәи ахәмарыҩцәа шракәхо. Мы в 11 часов все тренера, которые наши гости, наши тренера, мы возложили цветы, в честь кого мы проводим турнир, Гиви Смыр Шамиловича. Встретились с супругой, с детьми, помним, ценим таких людей, как он, мало рождаются. Мы разделили 16 команд, по четыре команды в группе. И первые, вторые места выходят в золотой финал, третьи и четвёртые будут бороться за серебряный финал. Готовились, стадион подготовили, вроде и с Божьей помощью дождь пошёл, и мягче поле стало. Призы, кубки, медали, на все команды будут с медалями, чтобы устроить праздник нашим детям, чтобы они познакомились, чтобы было общение, попробовали друг друга в соперничестве между собой, чему мы учим своих детей на этом этапе. Если мы вырастим одного-двоих, это уже будет успех, который будет играть в премьер-лиге российской или там в Европе, в клубе каком-нибудь. Это будет большой успех. А так конкурентоспособны, навязываем борьбу и надеемся, что в этом году победит команда с Абхазии. Аицлабра хацзыркыз аԥшәмацәеи раԥхьаӡа акәны араҟа иқәгылоу Нальчик акомандеи ракәхеит. Азыҟаҵаҩ иажәақәа рыла, ас еиԥш асасдкылара бзиа иазыԥшымызт. Атурнир аиҿкааҩцәа иҭабуп ҳәа раиҳәеит, насгьы иаҳзеиҭеиҳәеит аҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуаз. Играл в одной команде с тренером от ФК «Девятка», играл Андрюха Ивашин, друг мой близкий. Встретились в Абхазии, кто мог подумать, да? 4 года прошло, как мы в одной команде уже не играем. Тут раз в Абхазии, детям спасибо, Абхазии спасибо за приём. Мы работаем по системе. И здесь ничего абсолютно не ломали. Единственное, вот я узнал за 3 недели, что турнир будет проходить у вас на натуральном поле, а у нас кроме искусственного ничего там нету. Вот мы попросили стадион «Спартак», Нальчик, республиканский наш. Огромная благодарность Дохову Мурату, который нам поле предоставил, дал возможность хотя бы почувствовать, что такое натуральное поле. Проходных матчей, я думаю, не будут. Вот я смотрю на пацанов, все обученные, команды все обученные. Мы готовы к любой игре. Ну, мы любой команде бой дадим. Вот в плане отдыха, в плане экскурсий, в плане людей, я вообще первый раз таких людей вижу. К детям как относятся и вообще, ну, к нам как относятся. Мне вот всё прекрасно, всё шикарно. Ахәыҷқәа аиԥылара маҷк шагыз ҳрыҿцәажәеит. Урҭ агәымшәареи агәалаҟазаара бзиеи аиааиразы агәаҳәара ӷәӷәа ирныԥшуан. Ну, настроение хорошее. Мы настроены на игру. Очень хорошо. Да, это большая ответственность. Все на нас будут смотреть, все команды. Хорошая команда. Недооценка соперника не должна быть, чтобы не провалить матч потом. Если честно, нет, мы их не знаем, но нам кажется, нам тренер рассказывал, он их знает. Они всё время мяч разыгрывают. Ну, тактика у нас 3-2, 3-3-2. Ахәмаррақәа мҩаԥыргоит иԥсабаратәу ашьапылампылтә дәаҿы, ҩ-хәҭакны еихшаны. Ахәыҷқәа еицлабит ҩ-таимк 25-25 минуҭ. Араҟа аԥыжәара агеит Афон, 3:0 ҳәа иаиааит. Гиви Смыр ихьӡ зху ашьапылампылтә турнир хәымш имҩаԥыслоит, уаҟа зҽалызкаауа акомандақәа рыдагьы алахәылаҩцәа зегьы аҳамҭа хәыҷқәа рзаԥҵоуп. Аспорт еилазаара гәалсра дула иаанацҳауеит 65 шықәса ршырҭагылаз иԥсҭазаара дшалҵыз ашьапылампыл аспорт азҟаза, зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Родион Аҩӡба. Аҟәатәи Нарҭ аиҭашьақәыргылара анаҩс уи еиҳабыс дҟалоит, шықәсқәак рышьҭахь аспортсменцәа хәыҷқәа реиҵааӡара напы аиркуеит. Иара иоуижьхьан хә-командак. Ахачҳара змаз, аспорт бзиа избоз, згәы разыз уаҩны дигәалаиршәоит иҩыза, ашьапылампылтә клуб Нарҭ ахада Геннади Ҵнариа. Родион Расим-иԥа иареи сареи ҳаибадырит 1997 шықәса рзы. Усҟан сара ашьапылампыл абри Нарҭ еиҿыскааит. Убысҟан иаргьы тренерс сиҳәеит, тренерс дҟаларц. Усҟан абри презентациа ҳәа иҟоу акоманда еиҿаҳкааз атурнир ҟаҵаны абра Аҟәа ареспубликантә стадион аҿы еиҿаҳкаауан. Убысҟан иара убри акоманда хадас дҟаҳҵеит. Убри инаркны хә-гәыԥк ҭижьхьеит Нарҭ мацара. Аибашьра далагаанӡагьы иара аус иуан, спортшколаҿы завуч дыҟан ара Аҟәа. Иара афутболгьы ашьапылампылгьы даара ибзиан дасуан. Уи абри Динамо Сухуми ҳәа иҳамаз аибашьра алагаанӡа уаагь шықәсык, ҩышықәса раҟара дыхәмаруан. Даара ауаҩы агәы змаз, аԥсуара злаз, иҟазшьа бзиан, ахәыҷы аӡәы, ахәыҷқәа драцәҳауа, ибжьы рдуны, сара уи изы сгәалашәаӡом, аха даара пату иқәырҵон, бзиа дырбон. Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак аԥшьгарала аҳҭнықалақь аԥшаҳәаҿы агәаҳәара змаз зегьы ашашкақәа рзы аицлабра рхы аладырхәыр рылшон. Агәалаҟазаара бзиа зцыз аицлабра зҽалазырхәыз маҷҩымызт, аиааира згаз зегьы аҳамҭақәа ранашьан. Аҟәа ақалақь аҿари аспорти рызҵаарақәа рзы аилак еснагь аҿар еидызкыло, ргәы шьҭызхуа, аинтерес зҵоу аспорт усмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Абар ҩышықәсоуп уажәааны амшын аԥшаҳәаҿы ашашкақәа рзы атурнир мҩаԥыргоижьҭеи. Сынтәа уи рҽаладырхәит 50-ҩык инарзынаԥшуа апрофессионалцәа реиԥш агәаҳәара змаз зегьы. Даара гәаҳәарыла ирыдыркылоит ҳаҳҭнықалақь аԥхынра иаҭаан иҟоу зыԥсы зшьо асасцәа, иара убас ҳаҳҭнықалақь уаа, иара убас ашашкақәа рзы ахәмарра бзиа збо, аԥхынтәи агәалаҟазаара рынаҭоит, ҳаргьы даара ибзиа ҳбоит ари аицлабра, есышықәса ҳгәы иҭоуп имҩаԥаҳгаларц абас сынтәа еиԥш. Аҭыԥантәи ауааԥсыра гәахәара дула ирыдыркылеит аинтерес зҵоу аинтеллектуалтә хәмарра. Аицлабра алахәылаҩцәа зегьы х-категориак рыла иаарԥшын: ахацәа, арԥарцәа, аспортсменцәа қәыԥшцәа. Инал Адлеиба дшыхәыҷыз иҭаацәа идырҵеит ашашка асра ахәарақәа, иԥсшьара аамҭа уи алагьы ихигоит. Сара шашка ахәмарра сҵеит саб ибзоурала, саб саныхәыҷыз инаркны исырҵон, аамҭа анҳамаз ҳахәмаруан, аамҭа ҳгон, насгьы саргьы сгәы иргәаԥхон. Иахьа ишсаҳаз ала, иахьа атурнир шаҟаз саар сҭаххеит, схы аласырхәит абра сааны. Даараӡа исгәаԥхоит ашашка ахәмарра. Мне нравится заниматься шашками, и я уже занимаюсь 4 года. Шашки — это мой любимый спорт. В шашках ум развивается, и я уже выигрывал соревнования по шашкам. Ну, для меня были слабые соперники. Аицлабра алҵшәақәа рыла арԥарцәа рыбжьара ахьы ргеит Артиом Фокин, Тимур Габуниа, Инал Адлеиба. Аҭыԥҳацәа рыбжьара Лолита Назарс, Иалса Зыхәба, Илиана Иванова, Лолита Хмаил. Зҽалазкааз алахәылаҩцәа зегьы амедалқәа ранашьан. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари аиндаҭлара ҳаԥхьаҟа итрадициатәхоит. Асида Саӷариа, Руслан Орлов, Аспорт адунеи. Ҟарачы-Черқьесск Ельбурган ақыҭаҿы имҩаԥысуан аԥсуа-абаза жәларқәа еидызкылаз афбатәи аспорт-культуратә фестиваль. Аицлабра есышықәса еиҿыркаауеит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси аԥсуа-абаза етнос аиҭарҿиаразы ассоциациеи «Алашареи». Аспортсменцәа еиндаҭлон акьана ахалара, ашәықә аԥара, ашьапылампыл, анапылампыл, 100 метрак аҩра, ахысра реиԥш иҟоу аспорт хкқәа рыла. Уаҟа ҳара ҳнапылампыласыҩцәа, аҭыԥҳацәа ираԥызгоз ҟамлеит, аиааира ргоит дара. Асида Саӷариаԥҳа аиааира ганы ихынҳәыз анапылампыласыҩцәа дрыҿцәажәеит. Аԥсуа-абаза жәларқәа ирыҵаркуа 600-ҩык ауааԥсыра инареиҳаны рхы аладырхәит афбатәи аспорт-культуратә фестиваль. Уи мҩаԥысуан Ельбурган ақыҭаҿы. Ари аҭыԥ машәыршақә иалрымхит, ҵыԥх иаиааиз Ельбурганаа роуп. Аицлабра есышықәса еиҿыркаауеит Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси аԥсуа-абаза етнос аиҭарҿиаразы ассоциациа «Алашареи». Сынтәа уи рхы аладырхәит Аԥсны, Ҟабарда-Балҟариа, Ставрополь, Москватәи адиаспора уҳәа акомандақәа жәпакы. Аспортсменцәа рҟазара аадырԥшуан 11 спорт хкы рҿы: амилаҭтә хәмаррақәа, ашьапылампыл, анапылампыл, ахысра, иласу, ихьанҭоу атлетика уҳәа еиуеиԥшым аспорт хкқәа рҿы. Араҟа ҳнапылампыласыҩцәа аҭыԥҳацәа ираԥызгоз дҟамлеит. Хышықәса инеиԥынкыланы актәи аҭыԥқәа ааныркылоит дара арҭ ахәмаррақәа рҿы. Иазгәаҭатәуп Аԥснытәи еизго акоманда аилазаараҿы ихәмаруа раӷьырак Гәдоуҭатәи анапылампыласыҩцәа шракәу. Уи акоманда акапитан Амра Лакәиа аҭыԥҳацәа ркоманда еизганы, иазыҟаҵаны ицәырылгеит афестиваль аҿы. Услышав такое предложение, естественно, мы не отказались, мы собрались и поехали. Мы очень рады, и в этом году мы опять-таки приняли данное предложение уже от организаторов данных игр и поехали, приняли участие, привезли победу для Абхазии. Девчонкам хочу выразить также большую благодарность, то, что они откликнулись, поддержали меня и вообще нашу республику, город наш, поехали и достойно представили нашу команду. Да, вся команда — это наши девочки, которые как бы несколько лет назад играли, занимались профессионально волейболом. Также мы планируем поехать и на будущий год. И если будет такая возможность, мы будем ездить каждый год. И хотелось бы, конечно, чтобы такие игры проходили у нас, так как дух патриотизма, в первую очередь, дух спорта, он объединяет наши народы. И на самом деле это очень замечательно, что такие игры проводятся. Мы бы, конечно, очень все хотели бы, чтобы они проводились почаще. Амра акыр шықәса ҵуеит Гәдоуҭатәи акоманда ахьӡала дықәгылоижьҭеи, аамҭак азгьы аспорт аҿы илоуз аахақәа ирыхҟьаны иаанлыжьхьан анапылампыл. Хара имгакәа лара апрофессионалтә спорт ахь дгьежьуеит, Урыстәыла еизго акомандахь ааԥхьарагьы лырҭахьан. Уажәы анапылампыласыҩцәа ркоманда аԥҵаны илымоуп, қәрала еилых ҟамҵакәа. Анапылампыл аҿар ҳаиднакылоит, ҳаибабоит, лҳәоит лара. Ахәмарра акәзар, ахә ҳаракны илшоит, анапылампыласыҩцәа акырынтә рыҩаӡара иазҳаит ҳәа азгәалҭоит акоманда акапитан. Игры проходили лишь один день, 21 числа. Проходили они на летней открытой площадке. Конечно, в силу этого было тяжело, потому что ориентация на поле и на открытом пространстве — это совершенно разные вещи. Мы были после дороги уставшие, было очень жарко, но тем не менее мы как бы сыграли и выиграли. Что касаемо соперников, езжу уже второй раз, могу сказать, что девчонки молодцы, они тренируются, и уровень волейбола на самом деле у них очень хорошо подтягивается, с годами это заметно. Анапылампыл азы аицлабрақәа мҩаԥысуан мышкы. Аԥсны еизго аҭыԥҳацәа ркоманда имҩаԥыргеит зынӡа хеиԥыларак. Актәи аиԥылараҿы Красный Восток акоманда иацыхәмарит 2:0 ҳәа, аиааира ргоит. Афинал бжаҿы Ҟәбинатәи анапылампыласыҩцәа аҵырханы, афиналтә хәмарраҿы аԥшәмацәа Ельбурганаа ираԥыргоит ҳаспортсменцәа. Мы не первый год уже присутствуем на этих играх, и мы как-то постарались не потерять свой титул победителя. Главная задача, я думаю, это представить нашу прекрасную республику. Я думаю, мы это сделали все вместе, с честью, с достоинством. Лично я в таком восторге от этого мероприятия. Вокруг нас царила такая атмосфера, то есть мы на каждом шагу слышали свой родной язык. Это было так приятно осознавать, что за пределами нашей Родины живут наши сестры, родные братья. Я надеюсь, что на будущий год мы поедем тем же составом, такой же командой и постараемся, опять же, не потерять свой титул, титул победителя. Аиндаҭларақәа инарҷыданы ҳаспортсменцәа ирыман алшара амилаҭтә культура азхьаԥшреи, жәлар реиҭанеиааирақәеи уҳәа еиуеиԥшым атрадициақәа рӡыргара. Иара убасгьы ирылахәын арлахҿыхратә программақәа рыла еиҿкааз ахәылԥазқәа. 2014 шықәса раахыс имҩаԥырго, аспортсменцәа аҿар рацәа еидызкыло аспорт-культуратә фестиваль иааиуа ашықәсазы иаҭыԥхоит Ҟарачы-Черқьеск. ҳтелехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан уахатәи ҳапрограмма. Адырраҭара «Аспорт адунеи» изаамҭанытәиу аԥсшьарахь ицоит. Ҳаибабоит цәыббрамзазы. Абзиараз!